Wel, bore da ffrindiau, croeso i oedfa fyw, cynta Caersalem, Caernarfon. Da ni wedi mwynhau recordio a darlledu oedfa'n ymlaen llaw i chi dros y misoedd diwetha, ond dechrau tymor newydd i ni yn dechrau ar antur newydd ac i ni nawr yn darlledu yr oedfa yn fyw yma o Gaernarfon i'ch cartrefi chi. Mewn chydig wythnosau, byddwn ni yn ail agor y capel, ond byddwn ni'n parhau i ddarlledu yr oedfa yn fyw o'r capel gan bod dim lle i bawb ddod yna rhywun pryd. Nawr, falle bod chi'n sylweddoli mai nid yn y capel ydw i nawr, ond yn hytrach dwi yn yn atic ni yma yn ffordd Victoria. Yn yn atic ni, neu os fydden ni'n defnyddio term fwy beiblaidd, bydden ni'n dweud bod ni yn ein oruwch ystafell ni yma yn ffordd Victoria. Nawr, gan bod ni yn darlledu yn fyw, dwi'n falch o ddweud mod i yn gwisgo trowsus bore yma. Hynny yw yn hytrach na shorts. Dwi'n siŵr bod rhai ohonoch chi dal yn eich pyjamas yn gwylio yr oedfa yma. Dwi hefyd yn gwisgo crys newydd. Mae lot o bobl wedi bod yn disgwyl mlaen i weld fy nghrys newydd. Fe ath Menna a'i mam yn ddireidus iawn draw i Fangor i Next i brynu crys newydd i fi wisgo ar gyfer yr oedfa. Felly dyma ni y crys dwi'n gwisgo fan hyn. Nawr, gan bod yr oedfa yma yn fyw, yn hytrach na bod ni wedi recordio fe ymlaen llaw, dwi jyst eisiau esbonio rhai pethau. Nawr, achos bod e'n fyw, falle bydd y dechnoleg ddim mor slick a smooth a mae e wedi bod o blaen. So falle bydd y sain a'r ffilm yn jympio o bryd i'w gilydd, ond os yw hwnna'n digwydd, just, chybod, dalwch yn dyn a ddewn ni trwyddi gyda'n gilydd. I chi oedd yn gwylio Cymru, Ffinder ar S4C, nos Iau, oedd hyd yn oed S4C yn cael trafferth darlledu yn fyw. Felly os gewn ni ambell i bwmp yn y ffordd yna, ni mewn cwmni da. Yr ail beth, gan yn bod ni'n fyw, dwi eisiau hwn fod mor interactive a phosib. Felly mi fydda yn cadw llygad ar y chat sy'n mynd mlaen fan hyn a bydda i yn cyfeirio trai o'r negeseuon sy'n falle wedi dod mewn. Felly, jyst i ni weld pa mor interactive felly ni gael hwn, gewn ni rhywfaint o arbrawf nawr. Felly, yn y chat, dwi eisiau chi roi shout-out i ddweud o le i chi'n dod. Os ych chi'n dod o Gaernarfon, gadewch i ni wybod o baran o'r dre i chi'n dod. Os ych chi'n ymuno ni yn bellach i ffwrdd, rowch shout-out i ni. Fi'n gweld fan hyn bod Maldwyn Jones yn dweud bore da o Aberplym, sef Plymouth, fi'n meddwl. So, croeso ato ni bore yma Maldwyn, yr holl ffordd o Plymouth, ond hogyn o Stiniog yn wreiddiol. Dwi'n gweld Cadi Gwyn, helo, o Fangor, neu wyt ti'n ôl y brifysgol erbyn hyn, dwi'n yn siŵr. Helo Cadi, byddwn ni'n chwarae un o dygneuon dinas mlaen, so hold on tight. Eleri Joyce yn dweud bore da o ochr arall y dre. Taswn ni'n sticio ymhen allan o'r ffenest, byddwn ni'n gweld pobl ochr chi y dre nawr. Sean Morris yn gwylio o Gelert Street, so o'r ochr go iawn y dre fel ni. Mae Sean yn byw, lle mae'r hogiau go iawn yn byw. Glenys, helo Bont Newydd. A dyna ni, Rodri Gwynant Jones yn gwylio o Toot Hill, ochr arall y dre. Eto, swn i'n sticio ymhen allan trwy'r ffenest fan hyn, swn i'n gallu gweld ti, Rodri. A John, bore da o Dal Sarn. Felly, o le bynnag da chi yn tiwnio mewn i addoli gyda ni bore yma, bore da i chi. Nawr, yr ail ffordd dwi eisiau trio cael hwn mor interactive, rhyngweithiol a phosib yw drwy gynnwys y plant yn fwy na da ni falle wedi llwyddo i wneud yn y misoedd diwetha. So mae gyda fi weithgaredd i'r plasbor yma. Dwi eisiau chi blant, neu oedolion hefyd os da chi eisiau, dwi eisiau chi wneud llun ohonoch chi eich hun, hunan bortread, self-portrait, ac o gwmpas y llun,
tynnu lluniau o bethau sy'n bwysig i chi, neu pethau sydd yn gwneud chi yn chi. So enghraifft, taswn ni yn neud hynna, so ni'n tynnu llun o fi fy hun, efo'n sbectol a'n gwallt curls, a falle llun o menna ar hogiau, falle llun o beic, achos dwi'n mewn i beics ar hyn o bryd. A wedyn, tua diwedd y bregaeth, gofynnwch i mam a dad ddanfon y llun i fi ar WhatsApp, allwch chi naill ai ddanfon i menna neu i'r grŵp WhatsApp gwaith plant. A wedyn, reit a ddiwedd oed fan, newn ni ddangos rhai o'r lluniau sydd wedi danfon i mewn, a na i sôn ar y diwedd hefyd pam yn bod ni'n gofyn i chi wneud hynna, sut mae'n cysylltu efo'r neges sydd efo ni i'r oedolion. Ond cyn bod ni, so dyna neges ynglyn â'r gwaith plant. Mae rhaid fi gofio clicio bore yma. Felly cyn bod ni yn ymuno gyda'n gilydd i ganu ac addoli, gawn ni blygu pen mewn gair o weddi. Wel, o Dduw Dad, i ni yn diolch i ti am y diwrnod newydd yma. I ni'n diolch dy fod ti yn Dduw da. I ni'n diolch yn bod ni yn cael dod ata ti fel tad a fel Duw y gallwn ni i adnabod a'i addoli. O Dduw Dad, i ni'n diolch bod dim rhaid i ni fynd at y deml, oherwydd fod y deml, Iesu Grist, wedi dod ata ni. Felly le bynnag i ni yng Nghaernarfon, yn Bontnewydd, yn Dyffryn Nanlle, neu tu hwnt, ni'n gofyn i ti ymweld a cyffwrdd calonnau pob un ohono ni bore yma. O Dduw Dad, i ni'n gwahodd yr ysbryd glân i fod gyda ni bore yma, wrth yn bod ni yn addoli a dysgu gyda'n gilydd bore yma. I ni'n gofyn i'r oedfa bore yma fod yn oedfa le ni'n cyflwyno'n hunain o'r newydd i ti ar ddechrau wythnos. Felly ni'n cyflwyno'r amser yma i ti yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Amen. Felly, i ni'n mynd i gael cyfnod o addoli gyda'n gilydd nawr. I ni'n mynd i ganu 2 gan, anhygol Rhys a hefyd beddau yn erddi. Felly, eich chi adre, falle ar ben eich hun, gael eich annog chi ganu allan, canu mawl i'r arglwydd. Peidiwch jyst eistedd nôl, fel bod chi'n watcho MTV, ond dwi eisiau ni addoli gyda'n gilydd. Felly, bydda i nôl gyda chi ar ôl i ni gael yn harwain yn y 2 gan nesaf yma. Dorodd bwyd, pechod a ffoswch, a chariad pwysig, nerthol a chryfach, brenin gogoniant, brenhin oedd hir. Pwysgwyd ar ddeiar, a paran santau, pwy sy'n ein gadael, hedwynt mewn syndod, brenin gogoniant, brenhin oedd hir. Anhygol Rhys yw hwn, cariad i beth yw hwn, i gymais ti fy lle, i gariad sydd yn ffro.
gariais ti fy lle. Mi gariais ti fy mhros. A rhoi dy fywyd lan. I mi gael bod yn o Iesu cana am bod peth Crist i mi. Pwy ddaw yn anrhen, yn ôl i'w brenin, pwy na'r amddifa, complentyn iddo, brenin bregoniant, brenin bregnin oedd hi. Pwy sy'n rheoli, fydd mewn cyfiawnder, pwy sy'n tywynnu, fel hael o'r fisgau, brenin gogoniant, brenin bregnin oedd hi. Anhygoras yw hwn, cariad i beth yw hwn, mi gymais ti fy lle, mi gariais ti fy mhros, a rhoi dy fywyd lan, i mi gael bod yn o Iesu cana am bod peth Crist i mi. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orthygodd y be. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orthygodd y be. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orthygodd y be. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orthygodd y be. Anhygoras yw hwn, cariad i beth yw hwn, mi gymais ti fy lle, mi gariais ti fy mhros, a rhoi dy fywyd lan, i mi gael bod yn hir. O Iesu cana am bod Crist i mi. Chwiliais drwy'r byd, dwi dim yn bodlon ni, canmol iaith di'n trysorau'r byd, mae'r cwbl mor wag, yna cyffyrddais fi. Iachai fy mlwyfau dyfnion, rhoi gobaith a chan, rhoi nghalon ar dan, drwy'r gariad di. A does dim byd sy'n well na wyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti ar gwydd dim byd.
dim byd sy'n well na gwyd ti. Sgen i ddim ond ddangos fy ngwendid a methiannau i gyd a weli yn glir ond ti dal i mi'n ffrind achos dyw y mynyddoedd ydy dyw y dyffrynol a does dim un man ar gygaredd a gras o hadw yn sac a does dim byd sy'n well na gwyd ti na does dim byd sy'n well na gwyd ti ar ddwydd dim byd sy'n well na gwyd ti a does dim byd sy'n well na gwyd ti na does dim byd sy'n well na gwyd ti ar ddwydd dim byd sy'n well na gwyd ti Rhoi ngalan o sio Ti'n rhoi mawl yn lle chydw Ti'n rhoi cwilydd yn obai Dim ond ti sy'n gallu gwneud Ti'n rhoi ngalan yn ddawsio Ti'n rhoi mawl yn lle chydw Troi cwilydd yn obai Dim ond ti sy'n gallu gwneud Ti'n troi beddau yn erdi Ti'n troi esgyrn yn fyddyd Ti'n troi moroedd yn brifyr Dim ond ti sy'n gallu gwneud Troi beddau yn erdi Ti'n troi esgyrn yn fyddyd Ti'n troi moroedd yn brifyr Dim ond ti sy'n gallu gwneud Dim ond ti sy'n gallu gwneud A does dim byd sy'n well na gwyd ti na does dim byd sy'n well na gwyd ti ar ddwydd dim byd sy'n well na gwyd ti a does dim byd sy'n well na gwyd ti na does dim byd sy'n well na gwyd ti ar ddwydd dim byd sy'n well na gwyd ti Ti'n troi beddau yn erdi Ti'n troi esgyrn yn fyddyd Ti'n troi moroedd yn brifyr Dim ond ti sy'n gallu gwneud Ti'n troi beddau yn erdi Ti'n troi esgyrn yn fyddyd Ti'n moroedd yn brifyr Dim ond ti sy'n gallu gwneud Dim ond ti sy'n gallu gwneud Dim ond ti sy'n gallu gwneud Wel,
Gret, da ni wedi cael sesiwn o ddoli ffantastig fyna. Diolch fawr iawn i Robin a'r band nath recordio gan gyntaf na rai blynyddoedd yn ôl. Rhag ofn bod chi'n meddwl bod ni'n anwybyddu yr pethau Covid a bod pawb yn agos at ei gilydd, gath hwnna i recordio rai blynyddoedd yn ôl. A wedyn, y gan olaf yna beddau yn erddi yn rhywbeth nath criw ni roed at ei gilydd yng nghanol y lockdown ac oedd gweithio ar y gan yna yn arbennig y geiriau troi beddau yn erddi. Oedd yn llawn gobaith i lot ohono ni mewn amser eitha anodd a eitha tywyll hefyd. So, dwi'n gweld fod lot mwy o bobl wedi ymuno â ni erbyn hyn, felly shout out i rhai ohonoch chi. Dwi'n gweld fod Sylvia draw ar ffordd Sigontiwm wedi ymuno gyda ni, felly croeso a bore da Sylvia. Dwi'n gweld bod y Williamses ar ei ffordd adre o Lundain ar hyn o bryd, felly maen nhw'n dweud bore da o rhywle ar yr M1, felly siwrne saff i chi Williamses. Dwi'n gweld fod rhai hen ffrindiau ysgol i fi wedi tiwnio mewn, felly croeso i chi hefyd, a hefyd croeso arbennig i mam a dad sydd yn gwylio o Gomens Coch. Felly, newn ni symud ymlaen efo'r gwasanaeth nawr. Nawr bore yma ni'n mynd i ddechrau cyfres newydd yn edrych ar llythyr Paul at yr Effesiaid. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o benod 1 o lythyr Paul at yr Effesiaid. So, Effesiaid 1, dechrau darllen yn adnod 1. Llythyr gan Paul wedi fynewis gan Dduw yn gynrychiolydd personol i'r Meseia Iesu. At bobl Dduw yn Ephesus sy'n dilyn y Meseia Iesu ac yn ffyddlon iddo. Dwi'n gweddio y byddwch chi'n profi'r heilioni rhyfeddol a'r heddwch dwfn mae Duw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist yn ei roi i ni. Clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist, mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n y byd nefol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Hyd yn oed cyn i'r byd gael ei greu, cawson ni'n dewis ganddo i fod mewn perthynas â'r Meseia ac i fod yn lan a di-fai yn ei olwg. Yn ei gariad, trefnodd Duw ymlaen llaw i ni gael ein mabwysiadu i'w deulu. Iesu y Meseia wnaeth hyn yn bosib. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Clod i Dduw am ei heilioni anhygoel mae wedi ddangos tuag ato ni. Ei anreg i ni yn y mab mae'n ei garu. Cawson ni'n gollwng yn rhydd am fod marwolaeth ei fab ar y groes wedi gwneud maddeuant ein pechodau yn bosib. Dyna lle dyn ni'n gweld mor anhygoel o hael mae Duw wedi bod tuag ato ni. Mae wedi tywallt ei heilioni arno ni ac wedi rhoi doethineb a synwyr i ni. Mae wedi rhannu ei gynllun dirgel gyda ni. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hyn. Mae wedi gwneud y cwbl drwy'r Meseia. Trefnu i ddod â phopeth sy'n bodoli yn y nefoedd ac ar y ddaear at ei gilydd dan un pen, sef y Meseia. Bydd yn gwneud hyn pan fydd yr amser iawn wedi dod. Mae ganddo le ar ein cyfer ni am fod gynnon ni berthynas â'r Meseia. Dewisodd ni ar y dechrau cyntaf a threfnu'r cwbl ymlaen llaw. Mae'n rhaid i bopeth ddigwydd yn union fel y mae wedi cynllunio. Mae am i ni'r Iddewon a rhai cyntaf i roi gobaith yn y Meseia, ei foli am ei fod mor wych. Ac wedyn chi sydd ddim yn Iddewon hefyd, cawsoch chithau eich derbyn i berthynas â'r Meseia ar ôl i chi glywed y gwir, sef y newyddion da sy'n eich achub chi. Wrth ddod i gredu ynddo, cawsoch eich marcio gyda sêl sy'n dangos eich bod yn perthyn iddo. A'r sêl hwnnw ydy'r ysbryd glân oedd wedi addo i chi.
Yr ysbryd ydy'r blaendal sy'n gwarantu'r ffaith bod lle wedi ei gadw ar ein cyfer ni. Yn y diwedd, byddwn yn cael ein gollwn yn rhydd i'w feddiannu'n llawn. Rheswm arall i'w foli am ei fod mor wych. Wel, bendith Duw ar ei air arbennig i ni bore yma, a byddwn ni dros yr wythnosau nesaf yn mynd trwy'r adnodau yna i weld beth sydd gan Dduw i ddweud wrthyn ni. A bore yma, byddwn ni'n canolbwyntio ar y 2 adnod gyntaf. Ond cyn i ni fynd ymlaen, i ni jyst mynd i wneud y cyhoeddiadau a'r casgliad. Felly, i ni jyst yn pa i chi fynd nôl i'r capel drwy gael y cyhoeddiadau a'r casgliad hanner ffordd trwyddo fel hyn. So, dyna yw'r peth cyntaf sydd gyda fi ddweud yw sôn am y trefniadau o ail-agor y capel. Mae yna rai eglwysi wedi ail-agor erbyn hyn, a falle bod rhai ohonoch chi'n meddwl o pam dydy Caersalem heb. Wel, y reswm pam yw bod ni angen rhywfaint o amser jyst i baratoi'r adeilad a dod lan gyda ffordd newydd o weithio fel eglwys sydd dal i gynnwys pobl fydd yn methu dod oherwydd rhesymau iechyd ac yn y blaen. Felly, y cam cyntaf ydy hyn, sef bod ni yn dechrau darlledu yn fyw ar ddydd Sul. So, am yr wythnos neu 2 nesaf bydd e'n digwydd fan hyn, o'n tŷ ni. Wedyn bydd e'n dechrau digwydd yn y capel, a wedyn ar Sul cyntaf mis Hydref, bydd e'n cael ei ddarlledu'n fyw o'r capel, ond gyda cynulleidfa yn y capel hefyd. Ond mi fydd yna limit ar y niferoedd byddwn ni'n gallu cael yna, felly bydd yna rhyw fath o system gyda ni'n sicrhau bod pawb sydd yn gallu dod, fydd yna le i westeion. Ond y peth pwysig i gofio bydd e dal yn cael ei ddarlledu ar-lein fel hyn. Felly, y gobaith yw bydd y rhai sy'n methu bod yna mewn person ddim yn teimlo yn israddol, ond bydd y rhai sy'n methu bod yna mewn person dal yn cael ei cynnwys y mywyd a gweithgareddau'r eglwys gymaint a sy'n bosib, ac oedd hwnna yn bwysig iawn i ni. Nawr, yr ail gyhoeddiad sôn ynglyn â'n grwpiau cymuned ni. Felly, i chi sy'n anghyfarwydd efo'r grwpiau cymuned, beth ydyn nhw ydy grwpiau sydd gyda ni'n cyfarfod yn ystod yr wythnos, le mae modd i bobl, ar hyn o bryd dros Zoom, cyfarfod fyny, jyst i rannu lle maen nhw arni, mewn pethau, mewn bywyd, fydd yna gyfle falle i edrych ar ran o'r Beibl, bydd yna gyfle i gyflwyno pwyntiau gweddi, a bydd yna gyfle i weddio dros yn gilydd. Ond os i chi ddim yn gyfforddus yn gweddio gyda pobl eraill, mae croeso i chi jyst gwrando a gadael i rywun arall weddio drostoch chi. Nawr, cyn yr haf, mi oedd 2 grŵp gyda ni, ond i ni mynd i, tymor yma, i ni'n mynd i drio cael 4 grŵp. Felly, bydd gyda ni fwy o grwpiau, ond bydden nhw'n grwpiau llai. So, y rheswm tu ôl hynny yw, mewn grŵp llai, falle bod mwy o gyfle i bobl rannu, yn onest, mwy o gyfle i ddod i adnabod pobl yn well, ac hefyd, gyda grwpiau llai, mae modd bod yn fwy hyblyg gyda'r trefniadau. So, i chi'n wyndro, wel, beth yw'r trefniadau? Pryd mae'r grwpiau yma'n cyfarfod? Pa grŵp gallai bedo? Wel, ar hyn o bryd, i ni ddim yn siŵr. Dros yr wythnos nesaf, i ni'n mynd i ddod ar trefniadau ymarferol at ei gilydd. Felly, Sul nesaf, byddwn ni'n gallu cyhoeddi beth yw'r trefniadau. So, wythnos 14 o Fedi, bydd y grwpiau newydd yma yn lansio. Mae yna rhyw 30 o bobl wedi bod yn rhan o'r grwpiau yma, ond dwi'n gwybod fod yna lot o bobl sy'n ystyried Caersalem fel eu cartre ysbrydol ddim wedi bod yn rhan o grŵp. Wel, falle bod dechrau tymor newydd yn gyfle i chi ymuno gyda grŵp. Felly, mae gyda ni rhestr o bobl sy'n eisiau bod yn rhan o grŵp, ond mae croeso i chi gysylltu gyda fi dros yr wythnos nesaf os ydych chi eisiau bod yn rhan o grŵp. Y gobaith yw fydd y grwpiau'n fwy hyblyg tymor yma, gyda un grŵp falle yn cyfarfod yn ystod y dydd, un grŵp falle bydd yn fwy family friendly, so bydd gyda ni fwy o amrywiaeth a gobeithio bydd yna grŵp bydd pawb yn gallu plygio mewn iddo fe. Oherwydd, da ni yn credu fod eglwys a capel yn fwy na just pobl sy'n cyfarfod i Sul. Da ni'n credu bod e fod yn gymuned, bod e fod yn deulu. Felly, da ni yma i wneud bywyd gyda'n gilydd, i gefnogi'n gilydd,
ac i weddio dros yn gilydd. Iawn, so yr ail beth yr ail gyhoeddiad yw fod yna grwpiau Zoom yn cyfarfod ar ddiwedd yr oedfa yma, ond dwi'n mynd i sôn mwy am hynna ar ddiwedd yr oedfa. A wedyn, yn olaf, i ni'n mynd i wneud y casgliad nawr, felly mae hwn bach yn cheesy, yr sort of y scrolling text yma. Dwi'n siŵr os ydy o'n, mae rhyw fath o hanner ffordd rhwng sort of heno ar One Show a God Channel, cael yr text yma'n scrollio fan hyn, dwi'n meddwl. So, i ni'n neud casgliad trwy text os ydych chi eisiau rhoi rhywbeth, ond does dim rhaid i chi roi dim byd, da ni jyst yn falch iawn o gael eich cwmni chi bore yma. Mae'r casgliad bore yma yn mynd i gynnal gwaith Caersalem. Oedd y casgliad Sul diwetha yn mynd i'r banc bwyd. Diolch i chi nath roed yn hael i'r casgliad yna. Fydd yna siec o £300 yn mynd i banc bwyd Arfon, felly diolch fawr i chi nath roed i'r casgliad Sul diwetha. Ond mae'r casgliad bore yma yn mynd i waith Caersalem. So, cyn bod fi yn siarad, yn rhoi pregaeth byr i chi bore yma, i ni'n mynd i gael can arall nawr. Mae hwn yn gan newydd gan Cadi, felly bod rhai o'ch chi wedi gweld. Cyn mae Cynan yn deud fod y text ar gwylio sy'n fel telemac. Mae fe bach yn cheesy, dydy. Ond dwi'n addo i chi bod fi ddim mynd i drio gwerthu cheap jewelry na PVC windows i chi na dim byd. Ond beth bynnag am hynny. So, anyway, back to the point. Nath Mena ddweud wrtho fi, rhaid i watcho bod ti ddim yn mwydro pan ti'n neud o'n fyw. Wel, dyna ni. Dwi wedi dechrau mwydro. Anyway, back to the point. I ni'n mynd i gael can nawr gan Cadi. Oedd yna rhywbeth oedd rhywun Dai Jones Llanilar ar rhyw raglen wythnos hyn yn dweud bod emyn ddim werth i chanu os nag oedd hi mewn 4 llais. Wel, dwi'n meddwl fod Cyneuon Cadi yn profi bod hynna'n anghywir. Felly, mwynhewch ac addolwch gyda'r gan yma newydd yma efo Cadi a byddai nôl efo chi mewn 2 funud. Wrth geisio dirnad maint dy ras, ni allaf sylweddol ond ymgeisiaf bob dydd o'm hoes, fyw mwyn lasur melis. Agor ar galon hon o dad. I'r byd gael profi cariad gresog pyr, a mi sydd anfon dan wyl fab. Iesu, bydd yn agos, gad mi weld y fod yn ddigon, bob un bore dal yn ffyddlon, yn y gwyll ti'n ola cyson. Yn ola cyson. Poen ar byd yn treiddio'n araf o'r bywyd hwn i'th groes brendi. A heb rin gair dim gwrthwynebiad, ti'n ei derbyn eto i fachu rwyt
Iesu, Iesu, bydd yn agos, gad mi weld dy fod yn ddigon, pob un bore dal yn ffyddlon, yn y gwyll ti'n ola cyson. Yn ola cyson. Wel, dyna ni. Gret, diolch fawr iawn Cadi am y gan newydd yna sydd yn bwerus iawn. A dyna ni'n disgwyl mlaen yn fawr iawn i'r trefniant solffa gael ei gyhoeddi hefyd. Iawn, so mae yn fraint arbennig i fi cael siarad efo chi bore yma ynglyn â Effesiaid. Mi fydd y neges bore yma'n fwy tebyg i'r neges cael ar ddydd Sul arferol yn Caersalem. Dros y misoedd diwetha, ydych chi wedi bod yn cael be mae rhai pobl yn garw yn sermonettes, sef rhyw fath o mini pregethau ar ffilm. Ond dwi'n mynd i ddechrau bore yma cyfres newydd yn edrych ar Effesiaid. Fyddai ddim yn siarad yn hir iawn, achos dwi ddim yn pregethu'n hir anyway. Ond fydd falle rhyw 5 munud bach yn hirach na da ni wedi bod yn neud ar-lein tan nawr. Felly, cofiwch am y gweithgaredd i'r plant yn ystod y bregeth, sef gwneud llun, hunan bortread, gyda rhai pethau sy'n gwneud chi yn chi o'ch cwmpas chi. Mae yna rai wedi dod mewn yn barod a byddwn ni'n rhannu rheina ar y diwedd. Nawr, cyn y lockdown, wnaethon ni wneud cyfres beth yw dy gwestiwn di. Ac pan o'n i yn clirio allan y capel, yn dechrau tecluso'r capel yn barod i ail-agor, ddes i ar draws y bocs lle oedd pobl yn cyflwyno i cwestiynau. A ddes i ar draws nifer o gwestiynau yna, o'n i ddim wedi dod rownd i ateb cyn bod y lockdown yn cau popeth lawr a taflu'r gyfres drwy'r ffenest. Felly, os ydych cwestiwn chi yn un o rai sy'n heb gael ei ateb, gai jyst ymddiheuro a falle ddown ni nôl at y gyfres yna rhywbryd eto. Ond falle bydd rhai o'r cwestiynau yn cael ei ateb mewn ffordd anuniongyrchol yn ystod y gyfres yma. Oherwydd yn bod ni, fel Cristnogion, yn credu fod yr atebion i gwestiynau mawr bywyd i gyd yn y gair gan Dduw i ni. So, bore yma, da ni mynd i edrych ar llythyr Paul at yr Effesiaid. Nawr, mi fuodd 2 bennod gyntaf llythyr Paul at yr Effesiaid yn rhannau pwysig iawn o'r Beibl i fi yn ystod y cyfnod clo. Fel mae rhai ohonoch chi yn gwybod, nes i ddioddau y lockdown blues fel llawer o bobl eraill. Fes i bryderu yn ormodol am bethau ac oedd e bron a gwneud fi yn sâl mewn gwirionedd. Ond fe nath sort of symlrwydd a rywydd Effesiaid 1 a 2 fy nghynnal i. A dwi'n cofio dweud wrth rhywun ar Facebook bod Effesiaid 1 a 2 fel tomato neu chicken soup. Nawr, be fi'n golygu wrth hwnna ydy? Chybod pan i chi falle'n run down, pan i chi wedi cael anwyd, Mae rhywbeth fel tomato chicken soup, mae e'n hollol syml, ond eto yn ei symlrwydd mae yna gyfoeth yna sydd yn eich cynnal chi. A dyna oedd Effesiaid 1 a 2 i fi yn ystod y lockdown. Ond da ni'n mynd i drio plymio'n ddyfnach mewn i Effesiaid dros yr wythnosau nesaf a gweld mewn gwirionedd mae yn fwy na just swp ysbrydol. Ond mae Effesiaid yn bryd 3 cwrs cyflawn sy'n dod â lot o gyfoeth i fywyd, cyfoeth ysbrydol gan Dduw i ni. So Effesiaid, be ydy Effesiaid? Falle bod chi'n tiwnio mewn ato ni bore yma am y tro cyntaf.
Falle bod chi ddim fel arfer yn mynd i'r capel neu'r eglwys, neu falle heb fod ar sbel. Wel, beth i ni yn ceisio gwneud yn Caersalem ydy deall y Beibl yn well, a gweld sut mae Duw yn gallu siarad efo ni trwy y Beibl. Nawr, un peth bydd falle yn sioc i chi glywed yw mai nid llyfr yw y Beibl, ond casgliad o lyfrau. Mae yna rai llyfrau hanes yn y Beibl, mae yna rai llyfrau barddoniaeth yn y Beibl, mae yna 4 sort of biography o fywyd Iesu, Matthew, Mark, Luc a Ioan, a hefyd mae yna gasgliad o lythyrau yn y Beibl. Ac un o'r llythyrau sydd yn y Beibl ydy llythyr Paul at yr Effesiaid. Mae yna lot o genres gwahanol yn y Beibl, ac felly mae rhaid i ni ddarllen a deall y gwahanol genres yma mewn ffordd gwahanol mwyn deall be mae Duw yn trio dweud wrthyn ni. Enghraifft, tasach chi'n mynd i siop lyfrau yma yng Nghaernarfon, tasach chi'n mynd i Palace Print, a bod chi'n ystyn llyfr am hanes Cymru, a wedyn hefyd yn ystyn nofel Gymraeg, fysach chi ddim yn darllen a deall y 2 lyfr yna yn yr un ffordd. So rhaid chi ddarllen y gwahanol lyfrau mewn ffordd sy'n sensitif i'r genre. Ddim bod un llyfr yn well nag yn fwy pwysig na'r llall, ond bod y 2 lyfr yn cyflwyno rhywbeth mewn ffordd wahanol. A mae'r un peth yn wir ynglyn â gwahanol rannau o'r Beibl. Da ni yma yng Nghaersalem yn credu fod y Beibl i gyd yn air Duw, a bod ei gyd yn cyflwyno gwirionedd i ni, ond bod e'n cyflwyno'r gwirionedd yna mewn ffordd wahanol. So mae'n bwysig i ni gofio'r cyd-destun yna. Mae llythyr yw hwn gan Paul, sef rhywun oedd wedi cael ei alw gan Dduw i rannu i neges o newyddion da efo pobl. Ac oedd y neges gath ei sgwennu i eglwys yn Ephasus, sef dinas bydda heddiw yn gorllewin Twrci. A fe gath ei sgwennu a'i ddanfon iddyn nhw tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. Felly dyna yw'r cyd-destun, dyna yw'r context. Nawr, mae'n bwysig i ni gofio felly bod hwn ddim yn lythyr gath i sgwennu ato ni, bobl Cymru yn 2020. Ond, bod e ddim wedi cael ei sgwennu ato ni, mae e wedi cael ei sgwennu i ni. Achos da ni'n credu fod gair Duw yn air tragwyddol. Yn air sy'n gallu siarad efo pobl mewn i sawl cyd-destun, mewn pob math o genhedloedd dros amser. Ond mwyn deall beth mae Duw yn dweutho ni, mae rhaid ni ddeall rhywbeth o'r cyd-destun gwreiddiol. Felly bore yma, da ni mynd i edrych ar y 2 adnod gyntaf yma. Llythyr gan Paul wedi fynewis gan Dduw yn gynrychiolydd personol i'r Meseia Iesu. At bobl Dduw yn Ephasus sy'n dilyn y Meseia Iesu ac yn ffyddlon iddo. Dwi'n gweddio y byddwch chi'n profi'r heilioni rhyfeddol a'r heddwch dwfn mae Duw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist yn ei roi i ni. Nawr mae Paul yn y llythyr yma'n cyflwyno ni i 2 thema bwysig iawn. 2 thema byddwn ni'n edrych arno gyda dros yr wythnosau nesaf. Mae'n edrych ar hunaniaeth, mae'n edrych ar berthynas, a mae'n edrych ar bwrpas. Mae'r llythyr yma'n helpu ni ateb y 3 cwestiwn pwysig yma. Pwy ydw i? Ble ydw i'n perthyn? A beth ydw i yn byw iddo fe? Falle bod y 3 cwestiwn yma, neu un ohonyn nhw, neu gyfuniad ohonyn nhw, yn gwestiynau i chi falle wedi bod yn reslo efo, wedi bod yn lo efo dros y misoedd diwetha. Falle wrth i bopeth sy'n gyfarwydd i chi gael ei gymryd i ffwrdd, falle dros nos ar ddechrau'r lockdown, bod chi wedi ffeindio'ch hunan yn gofyn y 3 cwestiwn yma. Pwy ydw i?
ble ydw i'n perthyn a beth ydw i yn byw iddo fe. Nawr, at y cwestiwn cyntaf bore yma, pwy ydw i? Cwestiwn ynglyn â'n hunaniaeth ni, ynglyn â'n identity ni. Nawr, mae'n ddiddorol sut i ni gyd yn ateb y cwestiwn yma mewn ffordd wahanol. Sut i ni yn diffinio yn hunaniaeth, yn identity yn hunain. Mae gwahanol fathau o ffordd y byddwn ni yn trio esbonio pwy ydyn ni. I rai pobl, be maen nhw'n berchen arno fe, i eiddo nhw sydd yn gwneud nhw yn nhw. Maen nhw'n bobl sydd yn byw mewn tŷ, neu maen nhw'n bobl sy'n byw mewn bungalow, maen nhw'n bobl sy'n byw yn y dre, neu allan yn y pentre. Hynny yw, mae eiddo neu le maen nhw'n byw yn rhan bwysig o'i hunaniaeth nhw. I bobl eraill, falle mai be maen nhw'n gwneud sydd yn bwysig. Dyna sydd yn yw'r rhan mwyaf pwysig o'i hunaniaeth nhw. Ac os gai jyst tynnu coes fy hun am eiliad, dwi'n licio meddwl fod mae'n ffydd i yn amlwg yn rhan bwysig o'n hunaniaeth i. Mae'n Nghymreictod i'n bwysig. Mae'n bwysig hefyd mod i yn ŵr priod gyda plant. Mae hynna'n bwysig. Ond wedyn, mae yna un rhan o'n hunaniaeth i sydd yn interchangeable yn dibynnu ar y ffad diweddara. So, enghraifft, dwi wedi cael cyfnod o fod yn Rhys, y Cristion, y Cymro a'r ffotograffydd. Oedd hwnna'n rhan bwysig o'n hunaniaeth i am sbel. Wedyn, falle, yn fwy diweddar, o fi oedd Rhys, y Cristion, y Cymro a'r sourdough baker. Oedd hwnna'n rhan mawr o mywyd i llynedd. Ac i chi sy'n dilyn fi ar Strava, byddwch chi'n gwybod mae'r rhan bwysig ohono fi ar hyn o bryd yw mod i yn Gristion yn Gymro ac yn feiciwr. A pwy o wyr be fydd y nesaf yn fy mywyd i. Ond mae'n ddiddorol yn dydi sut da ni gyd yn hoffi diffinio pwy ydyn ni falle ar sail be da ni yn gwneud. Ond yn anffodus, mae lot ohono ni'n gadael i bobl eraill diffinio pwy ydyn ni. A lot o bobl falle'n stryglo efo hyn. Falle eich bod chi falle wedi methu yn rhywbeth rhywbryd. A bod yna rhywun negyddol yn eich bywyd chi'n cadw atgoffa chi ynglyn â hynna. Bod chi wedi gadael yn rhan o'ch identity chi. Chi ydy'r person sy'n falle wedi methu wneud hynna. Neu gallu cyrraedd hynna. A falle, os oes yna bobl ifanc yn gwylio, sy'n falle ddim wedi cael y canlyniadau oeddech chi wedi gobeithio neu beth bynnag a'r holl ffys o gwmpas hynna. Yna does dim rhaid i ganlyniadau neu rhywbeth i chi wedi wneud neu heb i wneud ddiffinio pwy ydych chi. Achos y newyddion da sydd gyda ni i rannu bore yma'n Caersalem, i bod dim rhaid i le chi'n dod, eich diffinio chi, bod hwnna'n iawn yn ei le, bod dim rhaid i bych chi wedi wneud neu heb i wneud ddiffinio pwy ydych chi, bod hwnna'n gallu bod yn iawn yn ei le. Yn hytrach, fe allwn ni, fel mae Paul yn dweud wrth yr Effesiaid fan hyn, fe allwn ni ddod o flaen Duw a cael yn diffinio nid ar beth i ni wedi wneud, ond be mae Duw wedi wneud drosto ni. Mae Duw yn Iesu Grist wedi ein caru ni, mae e wedi marw ar y groes i ni dderbyn maddeuant a bywyd newydd. Felly mae yna wahoddiad i bawb bore yma i beidio diffinio pwy ydyn nhw ar rhywbeth i chi wedi wneud neu heb i wneud. Ond fe allwn ni ddiffinio pwy ydyn ni ar sail be mae Duw allan o'i gariad wedi wneud drosto ni. So dyna'r pwynt cyntaf bore yma, yw y gallwn ni wneud hyn trwy ffydd yn rhan o'n hunaniaeth ni. Sef yn bod ni yn bobl sydd wedi derbyn maddeuant, wedi derbyn cariad, nid achos yn rhywbeth da ni wedi wneud, ond achos be mae Duw wedi wneud drosto ni. Nawr, yr ail bwynt o'n i eisiau wneud bore yma, oedd pwyntio allan fod y llythyr yma wedi cael ei ddanfon i'r Effesiaid, a mae'r adnod yn dweud bod e wedi cael ei ddanfon at bobl Duw, neu fel mae'r hen gyfieithiad yn dweud fel sydd ar y sgrin nawr, at y saint sydd yn Ephesus.
Hynny yw bod e wedi cael ei ddanfon nid i un person, ond bod e wedi cael ei ddanfon i grŵp o bobl gyda'i gilydd. Nawr saint, ddim yn gwybod beth ydych chi'n meddwl amdano pan ydych chi'n meddwl am sant. Falle bod chi'n meddwl am Dewi Sant, falle bod chi'n meddwl am rai o seintiau'r eglwys Gatholig fel y fam Teresa. Rhai pobl mae'r pab wedi gwneud yn seintiau swyddogol yn yr eglwys Gatholig. Ond mae'r Beibl yn dysgu ni fod y teitl sant, bod e ddim yn exclusif i rai bobl bwysig yn unig. Ond mae e yn deitl mae pawb sydd wedi credu a trystio yn Iesu Grist yn gallu cael ei arddel. Mae e'n deitl a gallwn ni felly fel Cristnogion heddiw alw ar ein gilydd. Bydd y pobl yma bod ni bach yn weird. Chybod, tas fi'n dweud bod Sant Arwel yn pregethu di Sul nesaf, so chi'n meddwl bod ni yn bobl od iawn. Ond ystyr sant yw rhywun sydd wedi cael ei osod o'r neilltu, rhywun sydd wedi cael ei gyfri arbennig, rhywun sydd wedi rhoi ei dryst yn Iesu Grist. Felly newyddion da bore yma yw mae yna groeso i bawb ddod yn sant. Os ydych chi yn gweld eich angen, eisiau Iesu Grist yn eich bywyd, trystio'n Iesu Grist am fyddeiant am eich pechodau, fe allwch chi bore yma fod yn sant. A mae hwnna'n hyfryd yn dydi, fod yna le i bawb fod yn sant. Dyw e ddim just i bobl fawr, dyw e ddim just i bobl bwysig, dyw e ddim just yn rhywbeth i bobl sy'n byw ochr yna o'r dre a ddim i bobl ochr yma'r dre. Achos dyw e ddim yn dibynnu arno ni. Mae'n dibynnu ar roi trust yn be mae Duw wedi wneud drosto ni. Mae e'n rodd i ni drwy gras a chariad Duw. Nawr, y pwynt nesaf yw fod y gair sant, apparently, dwi ddim wedi checio, bod y gair sant ddim yn y Beibl. Mae e wastad yn saint, hynny yw y lluosog, y plural. Oherwydd, fod Duw eisiau bob un ohono ni yn bersonol ymateb i'w gariad e, mae'r ffydd Gristnogol wedyn yn ffydd i ni fyw allan mewn perthynas a mewn cymuned gyda Cristnogion eraill. Ac ni'n byw mewn oes eitha unigolyddol, individualistic iawn. Ac felly mae'r ffydd Gristnogol yn cynnig rhywbeth eitha countercultural fan hyn. Achos bod ffydd bersonol yn bwysig, os ydyn ni'n darllen Beibl, dydy'r ffydd Gristnogol byth fod yn breifat. Mae'r ffydd Gristnogol fod yn ffydd i ni'n byw allan fel teulu ffydd, byw allan cymuned gyda'n gilydd. Ac felly ar ddechrau tymor newydd fel hyn, dwi'n rhoi gwahoddiad i chi yn gyntaf i roed eich ffydd yn Iesu Grist. Os ydych chi'n teimlo fod chi'n methu sortio'ch bywyd allan yn eich nerth eich hunain. Os ydych chi'n ffeindio bod chi wedi roed eich ffydd, roed eich trust mewn pethau a pobl eraill sydd wedi gadael chi lawr. Wel, bore yma, gai eich gwahodd chi i roed eich ffydd yn Iesu. Ond gai wedyn eich gwahodd chi i fyw allan eich ffydd mewn cymuned gyda pobl eraill. Yn byw yng Nghaernarfon a'r ardal, mae croeso i chi wneud hynny gyda ni yma yng Nghaersalem. Os ydych chi'n gwylio hwn, a bod chi wedi bod yn dilyn yn oedfaon ar-lein ni, ond falle ddim yn rhan o gapel neu eglwys, ond yn byw yn yr ardal, yna gai eich gwahodd chi i ddanfon neges breifat i Caersalem neu i fi, yn dweud eich bod chi eisiau dechrau daith o ddilyn Iesu gyda ni fel eglwys. Os ych chi yn gwylio hwn o rhyw rhan arall o Gymru neu'r byd, gai eich annog chi i gysylltu gyda eglwys neu gapel yn y rhan o'r wlad i chi yn byw. Ac os ych chi ddim yn siŵr pwy allwch chi gysylltu gyda, croeso chi gysylltu gyda fi, allwn ni roed chi in touch gyda capel neu eglwys yn yr ardal i chi yn byw. Achos mae Duw eisiau ni fyw bywyd yn ei ddilyn e, ond dyw e ddim yn disgwyl i ni fynd ar y daith yna ar ben yn hunain. Mae'r llythyr yma i griw o bobl oedd ar yr antur o ddilyn Iesu gyda'i gilydd. Ac felly mae'n bwysig bod ni yn clywed y gair yma rhywun peth. Ydy mae Duw
eisiau ni roed ffydd personol ynddo fe, ond mae hefyd eisiau ni fyw allan y ffydd yna mewn teulu, mewn cymuned gyda'n gilydd. Gadewch i ni weddio. Wel, o Dduw Dad, i ni jyst yn diolch i ti am yr anogaeth yma ar ddechrau llythyr Paul at yr Effesiaid. I ni'n diolch fod Paul yn un oedd yn diffinio ei hun yn ôl beth o ti wedi wneud drosto fe. Ac o Dduw Dad, helpa ni gyd i gymryd y cam yna o ffydd. Falle am y tro cyntaf, neu falle o'r newydd bore yma. O Dduw Dad, i ni yn falch iawn o ymfalchio mewn rhannau eraill o'n hunaniaeth ni, falle yn Cymreictod ni, falle yn gwaith ni, falle le i ni'n byw, beth i ni wedi wneud. Falle bod yna rai eraill o Dduw Dad wedi gadael i'w hunaniaeth nhw, ddal nhw lawr. Wedi gadael i bobl eraill sgwennu stori i bywyd nhw, fod nhw'n bobl sydd wedi methu mewn hyn a'r llall. Wel, o Dduw Dad, gad i ni droi ato ti bore yma, a diffinio'n hunain yn ôl beth wyt ti wedi wneud drosto ni. Ni'n diolch bod ti wedi'n caru ni gweitha'n methiannau. Ni'n diolch fod ti wedi marw ar y groes i ni gael maddeuant a bywyd newydd. O Dduw Dad, ni'n diolch mai llythyr yw hwn at deulu, at gymuned ffydd yn Ephesus. Ac i ni jyst yn cyflwyno pawb sy'n gwylio bore yma, a bydden nhw hefyd yn ffeindio ffordd o blygio mewn i deulu a cymuned ffydd y tymor yma. O Dduw Dad, helpa bobl gymryd y cam yna o ffydd, dod allan o'i comfort zone falle i gysylltu gyda Cristnogion eraill, fydd yn gallu helpu nhw symud mlaen yn eu taith ffydd a'i help yn haith bywyd yn gyffredinol. Felly o Dduw Dad, ni'n diolch i ti am fod gyda ni bore yma yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, i ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd unwaith eto nawr. I ni'n mynd i ganu can Iesu Grist fy angor i. A wedyn ar ôl y gan fyddai nôl gyda chi i edrych ar rai o'r lluniau mae'r plant wedi danfon mewn. Felly, codwch ar eich traed ac addoli gyda'n gilydd yn y gan nesaf, a wedyn fyddai nôl gyda chi mewn 2 funud. See
Wel, helo, ffrindiau. Da ni nôl yma nawr i just weld plant i danfon mewn. So mae Mena a'r plant wedi ymuno gyda fi. Ti'n sefyll lla'n Cadog? So na i ddangos rhai o'r rhai sydd wedi cael ei danfon mewn. So dwi'n diolch i Llyr am... hold on. Dyw hwn ddim rili'n gweithio. Ond mae Llyr yn fod llun mewn sy'n dangos ffrindiau ag Xbox. So dyna rhai o'r pethau sy'n bwysig ac yn neud Llyr yn Llyr. Yn gweld bod Sian di danfon mewn. Llun o mam a dad a fi mynd am dro. Dyn ni wedi cael lot o lluniau ffantastig ohonoch chi mynd am dro dros yr haf, Sian. Kayak, anifail anwes, a capel chwarae teg. Diolch fawr iawn, Sian. A beth arall sydd wedi dod mewn? Dyn ni cael un gan Caleb wedi danfon un mewn. O'r car chwarae teg ar eich taith chi. So Lego a gitar sy'n neud Caleb yn Caleb, so mae hwnna'n ffantastig. A wedyn, na i weld be mae Cadog wedi neud fan hyn. Cadog, ti eisiau dod i dangos? Ti eisiau dod i dangos hwn, Cadog? Mae Cadog yn brysur yn y byd, ond so gitar, Batman a llyfrau. So dyna ni. Llun o Cadog, mae llun o'n ti fyna, Dad. Llun o fi yw hwnna. Ie. Pam bod fi'n dal carotsen? Ie, wel, achos sa'n gwybod. Reit. Wel, mae Cadog... Reit, oce. Ti'n dal molone. Ti'n dal molone. Fi'n dal moron. Pam bod fi'n dal moron? Achos mae molon yn tyfu clir. Reit, oce, gret. Tyfod? Achos natha molone mewn tyfu pam oedd ti'n Llandalog. Pan oedden ni ar ein gwyliau Llandarog, gafon ni lot o foron, do. Do. Reit, so Mena, ti eisiau tynnu'r gweithgar y plant yma nôl at ei gilydd? Ie, fel Rhys yn gweud, da ni gyd wedi cael yn creu yn Mae ddim arbennig. yn clywed ti yn y bobl microphone. Oce, mae'n rhaid fi cael y microffon Oi. eto. Oce, cara hwn. Oce, wel, dyn ni gyd yn arbennig i ddew, dyn ni gyd wedi'n caru gan ddew, a mae'r popeth, mae'n gymaint o bethau'n rhoddio'n arbennig i ni gan ddew yn bywydau, ond rhodd fwyaf mae Duw wedi rhoi ni yw ei fab Iesu Grist. Felly, os mae lluniau chi gyda chi, fi moyn i chi roi croes yn y llun hefyd, a ar y top os ydych chi'n gallu, achos Iesu yw'r peth mwyaf pwysig uwch ben pob peth yn bywydau ni, a achos mae e wedi'n caru ni gymaint, mae e wedi marw drosto ni, a mae'n rhoi bywyd newydd i ni, a mae e gyda ni bob amser yng nghanol yr holl hwyl a'r holl pob peth sydd gyda ni yn bywydau. Felly, gret. So, ti ddim yn mynd i gael y microffon yna gan Edo. Reit, ffrindiau, so just atgoffa chi, mewn rhyw 10 munud nawr, y dau sefyll Zoom yn agor, bydd Clwb Plus i'r ieuenctid ar oedolion ifanc. Dolen ni hwnna gan Jan. Wedyn rhywbeth newydd i ni'n trio am y tro cyntaf bore yma, Clwb Coffi Cersalem. Mae croeso unrhyw un ymuno efo hwn. Just trowch fyny efo paned o de neu cwpan o goffi. A fydd yna griw yna just am rhyw 10 munud, cwarter awr, just i gael clonc a pobl dal fyny gyda'i gilydd. So mae Mena just mynd i arwain ni mewn gweddi orffen. Mae'r cod ar gyfer y Clwb Coffi ar y sgrin nawr, ond newn ni bostio fe ar Facebook hefyd os ydych chi eisiau ymuno. Ond mwy na dim byd, dwi jyst eisiau bendithio chi yn enw'r Arglwydd Iesu Grist bore yma. A jyst yr ail adnod yno a Ffesiad, le mae Paul yn gweddio bydd y Cristnogion yn Ephesus yn profi heilioni a heddwch dwfn Duw. A dwi jyst yn gweddio yr un peth dros gyd yr wythnos yma, byddwn ni'n profi heddwch Duw. Be bynnag mae'r normal newydd yn edrych i chi, byddwch chi yn profi ei heddwch perffaith e. Felly, Arglwydd Iesu, i ni'n diolch i ti am bore yma, i ni'n diolch am dy gariad anhygoel ti ag ato ni. A dwi jyst yn gweddio dros bawb nawr yng teulu Cersalem, pawb sy'n gwrando bore yma, byddan nhw yn profi dy heilioni di yr wythnos yma, yn profi dy heddwch di, yn troi ato ti i gael ei llenwi gyda'r heddwch yna. Ni'n gofyn hyn i gyd yn enw anhygoel Iesu Grist. Amen.
Ac felly boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen. Pob bendith i chi, diolch am ymuno gyda ni heddiw.